Muy buenas, ¿cómo les va? Soy Marco Baldo, la Foca Leopardo, y hoy les traigo un relato de un autor muy querido. Del genialísimo cubano Alejo Carpentier, tenemos un relato encantador que se titula Los fugitivos. Dice así: el rastro moría al pie de un árbol. Cierto era que había un fuerte olor a negro en el aire, pero el perro, nunca le habían llamado sino perro, estaba cansado. Se revolvió entre las hierbas para deslizarse el lomo y aflojar los músculos. Muy lejos, los gritos de los de la cuadrilla se perdían en el atardecer. Seguía oliendo a negro. Tal vez el cimarrón estaba escondido allá arriba, en alguna parte, escuchando con los ojos. Sin embargo, Perro no pensaba ya en la batida. Había allí otro olor, en la tierra vestida de hierbas. Olor a hembra. Perro se volteó. Tenía hambre. Pero hacia allá había olor a hembra. A veces lo envolvía aún el olor a negro, pero el olor de su propio celo, llamado por el olor de otro celo, se imponía sobre todos los demás. Su vientre se hundía en el ritmo de un jadeo corto y ansioso. Las frutas, demasiado llenas de sol, caían aquí y allá con un ruido mojado, esparciendo a ras de suelo efluvios de pulpas tibias. Perro se echó a correr hacia el monte, con la cola gacha. Su hocico seguía una estela sinuosa que a veces renacía sobre un poco de tierra, recién barrida por una cola. De pronto, Perro se desvió de la pista invisible para arrojarse sobre un hurón. Con dos sacudidas le quebró la columna vertebral, arrojándolo contra un tronco. Pero se detuvo de súbito, dejando una pata en suspenso. Unos ladridos muy lejanos descendían de la montaña. No eran los de la jauría del ingenio. El acento era distinto, mucho más áspero y desgarrado, salido del fondo del gaznate, enronquecido por fauces potentes. En alguna parte se libraba una batalla de machos que no llevaban, como perro, un collar de púas de cobre con una placa numerada. Ante esas voces desconocidas, mucho más alobadas que todo lo que hasta entonces había oído, Perro tuvo miedo. Echó a correr en sentido inverso hasta que las hierbas se pintaron de luna. Ya no olía a hembra, olía a negro. Y ahí estaba el negro, en efecto, con su calzón rayado, boca abajo, dormido. Perro estuvo por lanzarse sobre él, pero arriba proseguía la pelea de los machos. Al lado del cimarrón quedaban huesos de costillas roídas. Perro se acercó lentamente, con las orejas desconfiadas, decidido a arrebatar a las hormigas algún sabor de carne. Además, aquellos otros perros lo asustaban. Más valía permanecer, por ahora, al lado del hombre. Y escuchar. Perro dio 3 vueltas sobre sí mismo y se humilló, rendido. Al alba, Cimarrón le echó un brazo por encima, con gesto de quien ha dormido mucho con mujeres. Perro se arrimó a su pecho, buscando calor. Ambos seguían en plena fuga, con los nervios estremecidos por una misma pesadilla. Por hábito, Cimarrón y Pedro se despertaron cuando sonó la campana del ingenio. La revelación de que habían dormido juntos, cuerpo con cuerpo, los enderezó de un salto. Se miraron largamente, Perro ofreciéndose a tomar dueño, el negro ansioso de recuperar alguna amistad. Cimarrón se abrió la bragueta, dejando un reguero de espuma entre las raíces de una ceiba. Perro alzó la pata sobre un guayabo tierno. Ya asomaban machetazos en los cortes de caña. Los lobos de la jauría cazadora de negros sacudían sus cadenas, impacientes por ser sacados del batey. ¿Te vas conmigo?, preguntó Cimarrón. Perro lo siguió dócilmente. Allá abajo había demasiados látigos, demasiadas cadenas para quienes regresaban arrepentidos. Ya no olía a hembra, pero tampoco olía a negro. Ahora Perro estaba mucho más atento al olor a blanco, olor a peligro. Perro había cambiado de bando. En los primeros días, Perro recordaba los huesos vaciados por cubos en el batey al caer la tarde. Cimarrón añoraba el congrí, traído en cubos a los barrancones. Por ello, después de dormir demasiado en las mañanas, sin campanas ni patadas, se habituaron a ponerse a la caza desde el alba. El día que se daba con el rastro de un cochino jíbaro había para horas y horas, hasta que la bestia, desgarradas las orejas, aturdida por tantos ladridos pero acometiendo aún, era acorralada al pie de una peña y derribada a garrotazos. Por suerte, Perro sabía comer frutas. Cuando Cimarrón daba con un árbol de mango o de mamey, Perro también se pintaba el hocico de amarillo o de rojo. Vivían en una caverna, bien oculta por una cortina de lechos arborescentes. Un día, un cascabeleo de cascos lo levantó de golpe. Una carreta venía a todo trote, tirada por la yegua del ingenio. Hacía tanto tiempo que Perro no se divertía en correr más rápido que los caballos, que alcanzó el coche y se dio a ladrar a la derecha, a la izquierda, delante, pasando y volviendo a pasar, enseñando los dientes al calecero y al sacerdote. De pronto se quebró una vara de la carreta y el párroco y el calecero fueron de cabeza contra el puentecillo de piedra. El polvo se tiñó de sangre. Cimarrón llegó corriendo. Se apoderó de la estola y de las ropas del cura, de la chaqueta y de las altas botas del calecero. En los bolsillos había casi 5 duros. Los ladrones regresaron al monte. Aquella noche,
Arropado con la sotana, Cimarrón se dio en soñar con placeres olvidados. La primavera los agarró a los dos al amanecer. Perro despertó con una tirantez insoportable entre las patas traseras. Cimarrón hablaba solo. Ambos estaban de pésimo genio. Sin pensar en la caza, fueron temprano hacia el camino. Perro corría desordenadamente, buscando en vano un olor rastreable. Mataba insectos que siempre lo habían asqueado por el placer de destruir. Desgranaba espigas entre sus dientes, arrancaba arbustos tiernos. Cimarrón esperaba como nunca había esperado. Pero aquel día nadie pasó por el camino. Al caer la noche, Cimarrón echó a andar lentamente hacia el caserío del ingenio. Ya se percibía un olor familiar, de leña quemada, de melaza, de limadura de cascos de caballo. Perro y Cimarrón seguían acercándose, lado a lado, la cabeza del hombre a la altura de la cabeza del perro. De pronto, una negra atravesó el sendero de la herrería y Cimarrón se arrojó sobre ella, derribándola entre las albahacas. Una ancha mano ahogó los gritos. Perro avanzó, solo, hasta el lindero del batey. La perra inglesa adquirida por don Marcial en una exposición de París estaba allí. Hubo un intento de fuga. Perro le cortó el camino, erizado de la cola a la cabeza. Su olor a macho era tan envolvente que la inglesa olvidó que la habían bañado, horas antes, con jabón de Castilla. Cuando Perro regresó a la caverna, clareaba. Cimarrón dormía, arrebozado en la sotana del párroco. Cimarrón se hacía cada vez más imprudente. Rondaba ahora en torno a los caseríos, acechando a cualquier hora, una lavandera solitaria o una santera que buscaba las pitayas para algún despojo. También se hacía ávido de monedas. Más de una vez se había llevado del cinturón de un guajiro, luego de derribarlo de su caballo y de acallarlo con una estaca. Perro lo acompañaba en esas correrías, ayudando en lo posible. Sin embargo, se comía peor que antes, y más que nunca era necesario desquitarse con huevos de codorniz, de gallinuela o de garza. Además, Cimarrón vivía en un continuo sobresalto. Al menor ladrido de Perro, echaba mano al machete robado o se trepaba en un árbol. Pasada la crisis de primavera, Perro se mostraba cada vez más reacio a acercarse a los pueblos. Había demasiados niños que tiraban piedras, gente siempre dispuesta a dar patadas, y al oler su proximidad, todos los perros de los patios lanzaban gritos de guerra. Además, Cimarrón volvía con el paso inseguro de borracho, y su boca despedía un olor que Perro detestaba tanto como el del tabaco. Así se fue viviendo, hasta la noche en que Cimarrón se encerró demasiado tiempo en el cuarto de una lavandera. Pronto, la choza fue rodeada por hombres cautelosos. Al poco rato, Cimarrón fue sacado a la calle, desnudo, dando tremendos alaridos. Perro, que acababa de oler al mayoral del ingenio, echó a correr al monte por la vereda de los cañaverales. Al día siguiente vio pasar Cimarrón por el camino. Estaba cubierto de heridas curadas con sal. Tenía hierros en el cuello y en los tobillos. Sentado sobre una cornisa rocosa, Perro aullaba a la luna. Una honda tristeza se apoderaba de él a veces, cuando aquel gran sol frío alcanzaba su total redondez. Se habían terminado para él las hogueras que solían iluminar la caverna en noches de lluvia. Cazando sin cesar, se había hecho más tolerante. El olor de la serpiente lo asqueaba, y tampoco podría atreverse ya con el cochino jíbaro. Se contentaba ahora con aves de agua, hurones, ratas y una que otra gallina escapada de los corrales aldeanos. Perro buscaba ahora el amparo de rincones inaccesibles al hombre, y había enflaquecido. Una tarde, Perro dio nuevamente con aquel misterioso olor a hembra, tan fuerte, tan penetrante, que había sido la causa primera de su fuga al monte. También ahora caían ladridos de la montaña. Esta vez Perro ya no tenía miedo. Toda la noche siguió la huella, con la nariz pegada al suelo. Al amanecer, el rastreador estaba frente a una jauría de perros jíbaros. Varios machos, con perfil de lobos, se apretaban ahí, relucientes los ojos, tensos sobre sus patas, listos para atacar. Detrás de ellos se cerraba el olor a hembra. Perro dio un gran salto. Los jíbaros se le echaron encima. Los cuerpos se encajaron, unos en otros, en un confuso remolino de ladridos. Pero pronto se oyeron los aullidos abiertos por las púas del collar. Las bocas se llenaban de sangre. Había orejas desgarradas. Cuando Perro soltó al más viejo, con la garganta desgajada, los demás retrocedieron, gruñendo con una rabia inútil. Perro corrió entonces al centro del palenque para librar la última batalla a la perra gris, de pelo duro, que lo esperaba con los colmillos de fuera. El rastro moría a la sombra de su vientre. Los jíbaros cazaban en bandada. Por ello buscaban las piezas grandes, de más carne y más huesos. Cuando daban con un venado, era tarea de días. Primero el acoso. Luego, si la bestia lograba salvar una barranca de un salto, el atajo. Luego, cuando una caverna venía en ayuda de la presa, el asedio. A pesar de herir y entornar, el animal siempre moría en dientes de la jauría, que iniciaba la ralea sobre un cuerpo vivo aún, bebiendo una sangre fresca, a pesar de su tibieza,
en las arterias del cuello o en las raíces de una oreja arrancada. Muchos de los jíbaros habían perdido un ojo, sacado por un asta, y todos estaban cubiertos de cicatrices. Un día, los jíbaros agarraron un rastro habitual en aquellas selvas. Olía a negro. Cautelosamente, los perros avanzaron por el desfiladero de los caracoles. Los hombres suelen dejar huesos y desperdicios por donde pasan, pero es mejor cuidarse de ellos, porque son los animales más peligrosos. La jauría había dejado de ladrar. De pronto, el hombre apareció. Olía a negro. Unas cadenas rotas que le colgaban de las muñecas ritmaban su paso. Otros eslabones, más gruesos, sonaban bajo los flecos de su pantalón rayado. Perro reconoció a Cimarrón. ¡Perro!, alborozó el negro. ¡Perro! Perro se acercó lentamente. Le olió los pies, aunque sin dejarse tocar. Daba vueltas en torno a él, moviendo la cola. Cuando era llamado, huía. Y cuando no era llamado, parecía buscar aquel sonido de voz humana que había entendido un poco en otros tiempos, pero que ahora le sonaba tan raro, tan peligrosamente evocador de obediencias. Al fin, Cimarrón dio un paso, adelantando una mano blanda hacia su cabeza. Perro lanzó un extraño grito, mezcla de ladrido sordo y de aullido, y saltó al cuello del negro. Como no olía a hembra, y los tiempos eran apacibles, los jíbaros durmieron hasta el hartazgo durante 2 días. Perro y la perra gris se divertían como nunca jugando con la camisa listada del Cimarrón. Cada uno jalaba por un lado, para probar la solidez de los colmillos. Cuando se desprendía una costura, ambos rodaban por el polvo muertos de risa, y volvían a empezar, con un harapo cada vez más menguado, mirándose a los ojos, las narices casi juntas. Al fin se dio la orden de partida. Los ladridos se perdieron en lo alto de las crestas arboladas. Durante muchos años, los monteros evitaron de noche aquel atajo, dañado por huesos y cadenas. Bueno, este fue el relato de Carpentier, de lo real maravilloso, y espero que les haya gustado. A mí me gusta mucho este autor. Denle like, compartan y nos vemos en la próxima. Hasta pronto. Chao. Cada vez que la brisa levantaba las moscas que trabajaban ¿Por qué al principio siempre me equivoco? No lo sé. Otra vez. Ya asomaban machetazos. Sí, lo leí bien. Una carreta venía a todo trote, tirada a la yegua torda del ingenio. Tirada por la yegua torda del ingenio. Tirada por la yegua torda... Ay, qué torda la yegua... A ver. Yegua torda del ingenio. Ay. Tirada por la yegua del ingenio. Mono, mono. Peti, peti, pip. Mono, mono. Peti, peti. Mono, mono. Peti, peti, pep. Perdón. Me obnubilé. Lo siento.